Mae Geraint a'i wraig Christine wedi bod yn berchen ar fferm Bargoed ers 12 mlynedd. Bob blwyddyn mae mwy a mwy o bobl yn ymweld â cheredigion. Mae nifer y carafanau yn cynyddu ac mae mwy o bebyll yn cael ei gwerthu nag erioed. Fe benderfynon nhw eu bod hi'n bryd arallgyfeirio eu busnes fferm. Eithant ati ddatblygu maes carafanau, siop fferm a chaffi bistro, ac maent wedi ehangu ymhellach gydag sgubor chwarae, y mwdi caff, ac sgubor, adeilad ar gyfer cynnal dathlu priodasau. Ar hyn o bryd, mae 80 o bobl yn cael eu cyflogi ar y safle, ac yn y 6 i 12 mis nesaf, felly nifer hwnnw dyfu i o leiaf 120 o weithwyr. Mae Banc Datblygu Cymru ar sawl achlysur wedi helpu i ariannu twf y cwmni. Heb eu cymorth, byddai wedi bod yn llawer anoddach. Mae dod yn carbon neutral yn flaenoriaeth i fferm Bargoed. Maen nhw'n plannu coed bob blwyddyn. Mae tua 20,000 i 10,000 ar 20 o goed wedi eu plannu ar y safle. Mae paneli solar wedi gosod, ac maent yn bwriadu defnyddio storfa batri i helpu arbed yr ynni y maent yn ei gynhyrchu. Mae gan hyn y potensial i leihau ei bil trydan 70%. Mae gan y maes carafanau 20 twb poeth. Fe gymerodd lawer iawn o fuddsoddiad i osod y tybiau poeth yn y safle, ynghyd â'i llociau am gau i'w gwneud yn ddi-ddos. Mae'r 5,000 litr o ddŵr poeth a ddefnyddir yn y tybiau yn cael ei gresogi gan y paneli solar. Maen nhw'n ceisio gwneud defnydd o'r holl olau dydd a heilwen sydd yno, a hefyd yn ystyried menteisio ar y digonedd o wynt sydd yna yng Ngorllewin Cymru. Byddai turbynau gwynt a raff o fach yn fuddiol, ac mae'r rhain yn rhywbeth y maen nhw yn mynd i'w hystyried yn y 2 flynedd nesaf. Maent hefyd yn rhedeg cerbydau trydan o amgylch y safle, sy'n gyfeillgar i'r amgylchedd. Mae 3 phwynt gwefru ceir trydan ar gael, ac ers ei gosod 19 mis yn ôl, mae ei defnydd wedi cynyddu o unwaith yr wythnos i bob dydd. Mae posibilrwydd cryf y bydd fferm Bargoed mewn sefyllfa lle byddant oddi ar y grid rhyw bryd y flwyddyn nesaf. Mae Geraint a'r tîm ar fferm Bargoed yn gwneud popeth o fewn ei gallu i ystyried effeithiau amgylcheddol y busnes a dod yn carbon neutral. Mae nhw'n credu ei fod yn rhywbeth y dylai pawb anelu ato, ac maen nhw'n bwriadu arwain y ffordd. Mae Banc Datblygu Cymru yno i helpu, boed yn cefnogi cynnylydwyedd a mentrau gwyrdd neu brosiectau busnes eraill. Mae pobl ar gael yn lleol ac yn gweithio gyda busnesau i ddeall eu hanghenion. Heb eu cymorth, byddai wedi cymryd llawer mwy o amser i fferm Bargoed sefydlu beth sydd ganddynt yn awr. Mae Geraint wedi cael ei blesio gan y gefnogaeth gan Fanc Datblygu Cymru a byddai'n ei hystyried yn gyntaf am unrhyw gymorth gyda phrosiectau yn y dyfodol.